Lo yo. Hi pun to. Hi. Dambomlo tika. Langmepik an don marli atum jo, nanglitum nangvang-ik tha. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. O don marli atum, pini a-vlogs abang ke, o tea garden ke-oi damji pu mate sa abagan ke-oi damji mate kelang damji. Lasi nanglitum kadokave ta labangso a-vlog mate a-video ke kecheng pen ke-oi dam nanglang-ik thor don marli atum. Lapen pini ke September 17, lasi kadokave aphanta Vishwakarma Puja akardom pajir pon-iklo, kardom. Lasi non abang ke neli hem pen lapu, o tea garden mate sa abagan along neli kelang damji mate ke-oi damji aphan dambomlo. Lasi nanglitum kadokave ta a-vlog abang le kecheng pen ke-oi dam nanglang-ik thor don marli atum, lasi ingtontedet non. O don marli atum, vangbom bom pen non abang neli dak Langchor along kedo yo. Arni so onglo mate kaphang ok onglo yo, lasi alang ke-unji mate mahang chingmuri tu. Langchor alang pon lake meeting lo mane kithi, kithi don marli atum. Alang hedi ingsam doban lo. Thang abun ta avelo, lapen ke, o, thang kasa-ur ta avelo, ingse kudo lake. Langchor la. Don marli atum, non ke vangbom pen ladak Langardang Nature Resort adim an nangle ra dak si do yo non ke. Non ke dak ta langmepiklo mate pangthir leplo yo. Sop sapha leplo. Lasi ladak abang ke neli mo arni kaprek si vlogs van pakka apot he non abang ke kaphang ok onglo. Tumon chiri dam lang pu. He don marli atum, ini ke vang bang do o, sitame non ke adap lang amat vang bang avelang yo. Heloving heloving atum sitame nanglele lang, lake mududu. Adim hedi dome o, ingsam doplo, tomon vangvir lo, tomon nangchitilo. Andak pen tomon chidu dorlo mate, ingsam doplo pulote neli tea garden along nangpaklang-ikpo. O lapen ke don marli atum, komatsi labangso adim kevang long ma, kevang longle ma ladak, neli YouTube video nangkelangdun atum, lasi neliphan comment along tha nangpachini-ik tha. Lapen non abang ke neli ladak, damdet pen tea garden mate sa abagan along neli nangpaklang pon-ikpo. Non abang ke lapu neli arpo pen nelitum banghini si tea garden lang dampo mate jui dampo pulo, lasi non abang ke nelitum dambomlo yo. Hi pun to. Hi. Dambomlo tea garden along palipo. Nerlo he. Kibur ko. Yo guys, lasi nanglitum nangvang-ik tame, mate nangju-ik tame, langmesen, amo nelitum nangpaklang pon-ik-etlo. Oh, finally don marli atum, yo nelitum sitame nangkelelo, lasi nanglang-ik bomnon. Yo. Oh, to, to, mo lang tong na. Oh, don marli atum, yo langmepik an di, adang thepik an neli vangji pu arju ding olo pusitame hedi pini si neli kevang long lang yo, athe mane kai ke, arni chitontedet kim di apor update lasi pini abang apor dolo lapen nangtum aphan pusitame neli paklang pon-ik tonglo lasi. To, nanglang-ik tha. Oh, lahenlo tea garden mate sa abagan jo. Arni sopik amat hedi camera abang pan clean thu-edetlo, arni sothu amat. Yo, hu, lapu-an dalo. Itum langmepik an di, jo. Lake ladak Langardang a-area alongsi dolo. Lapen nanglitum ta vang-ik tame, mate nangju-ik tame, hadak Langardang Nature apen asap overlo, kachihelo mate. Lahin gari pen jongsi vangji pulote, la sa tea garden nangpo paphangpo mate. Hapu netum arong ahin pen jongsi vangji pulote, lake Nature Resort nangpo paphangpo jo. Neli jarpo ke, o, kam dolang tongho, alang abangke na dak abang enamdundedetlo, neli ansi vangchotlo. To lasi ako langpon thutha. O, lasi don marli atum, pini a-video mate pini a-vlog ke neli ladak amatsi pejut pon ik kokpo, lasi ilitum puthot a-vlog mate a-video along le chetong pon thik lonang. Labangso video jongsi langmesen pulote nanglitum like pik tha, lapen channel pusitame la neli channel abang di subscribe ik chok tha dei. Comment pik tha, lapen nangli jirpi jirpo dan aphan pusitame nanglitum share ik tha. Lapen non abang ke neli pusitame pu hem anat kachedam kok lo lang tangdet pen. Lasi tumi thakme kurvangthu.